Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Sadaqallahul azim. Demi buah tin dan buah zaitun, demi gunung Sinai, dan demi Mekah yang aman ini, sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan, maka mereka akan mendapat pahala yang tidak ada putus-putusnya. Maka apa yang menyebabkan mereka mendustakanmu tentang hari pembalasan setelah adanya keterangan-keterangan itu? Bukankah Allah Hakim yang paling adil? Sahabat-sahabat yang dirahmati, yang dikasihi Allah SWT sekalian, para ahli tafsir berselisih pendapat berkaitan dengan tafsiran ayat ni. Ada yang berkata bahawa wati ni, ati ini adalah nama satu masjid di Damaskus. Yang pendapat yang lain pula ada maknanya Damaskus itu sendiri. Dan ada juga pendapat ulama yang mengatakan nama gunung yang ada di Damaskus. Sedangkan Mujahid berpendapat iaitu tin kalian ini. Wazzaitun, sedangkan zaitun dikatakan oleh Qatadah, Ibn Zaid dan lainnya iaitu Masjid Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, zaitun. Mujahid dan Ikramah mengatakan iaitu zaitun yang biasa kalian peras, buah zaitun. Adapun turi sinina dikatakan oleh beberapa ulama iaitu gunung tempat Allah berbicara dengan Nabi Musa alaihi salam. Dan wahadal baladil amin, negeri yang aman, maksudnya adalah Makkah. Demikian yang menjadi pendapat Ibn Abbas, Mujahid, Ikrimah, Al-Hasan dan Ibrahim An-Nakhai. Tidak ada perselisihan dalam hal ini. Jadi sebahagian ulama mengatakan watini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin adalah berkaitan dengan 3 tempat yang Allah SWT mengutuskan di setiap tempat tersebut, 3 tempat tersebut, dengan seorang Nabi dan Rasul dari kalangan ulul azmi yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pemilik syariat yang agung. Yang pertama, wattini wazaitun, maksudnya khusus kepada Baitul Maqdis, tempat Allah SWT mengutuskan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa lahir di Baitul Maqdis. Kemudian yang kedua, Turi Sinin, tempat Bukit Sinai, tempat yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berbicara langsung dengan Nabi Musa alaihi salam. Kemudian yang ketiga, wal baladil amin, adalah Mekah itu sendiri, tempat yang aman. Siapa pun yang memasukinya akan merasa aman. Di situlah Allah SWT mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi 3 tempat yang mulia ini diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya 3 utusan yang mulia
Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa syariat Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Dan di akhir Taurat disebutkan 3 tempat tersebut Allah Taala datang dari Gunung Sinai. Yang di situ Allah berbicara langsung dengan Musa bin Imran dan muncul dari syair, yakni Gunung Baitul Maqdis tempat diutus Nabi Isa, serta menampakkan di Faran, yakni gunung-gunung Mekah tempat Allah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka disebutkan secara berurutan sesuai dengan urutan zaman utusan. Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah SWT bersumpah dengan setiap tempat yang mulia. Bersumpah dengan sesuatu yang mulia, kemudian yang lebih mulia, kemudian lantas yang paling mulia, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian nabi-nabi yang menjadi contoh kepada kita, lebih-lebih lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah tentulah ada sesuatu yang istimewa yang Allah SWT nak kita fahami, nak kita tahu tentang kelebihan tempat-tempat ini dan kelebihan nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang membawa syariat, yang membawa tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita semua ini menjadikan mereka ini sebagai panduan kehidupan kita. Kemudian Allah SWT berfirman lagi dalam ayat yang keempat, laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Inilah yang dijadikan sumpah atas, bahawa Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dengan bentuk yang paling baik. Lihatlah rupa paras kita, rupa paras manusia, kan, kedudukan yang mulia, kepala yang mempunyai akal yang sangat mulia ini berada di atas. Kalau kita lihat haiwan-haiwan lain, makhluk-makhluk lain, kan, kedudukan kepala sama dengan punggung, kan, berjalan dengan 4 kaki, kita berjalan dengan 2 kaki. Kita boleh bertutur dan berbicara dan boleh memahami. Mulia sangat penciptaan kita ini, sangat hebat. Lihatlah wajah kita, semua organ-organ yang penting berada di kepala. Mata, hidung, telinga, mulut. Mata kita berada di hadapan. Lubang hidung kita menghadap ke bawah, kan. Kalau almarhum Ustaz Ismail kamu kata, syukurlah lubang hidung ni menghadap ke bawah. Kalau menghadap ke atas, tu hujan berselerak habis lari. Sebab apa? Sebab air takut dalam lubang hidung. Tapi Allah SWT menciptakan hidung kita ni, ada yang mancung, ada yang kemik. Tapi ala kuliah semua hidung ke bawah, alhamdulillah. Mulut yang boleh berkata-kata. Ini semua adalah ciptaan Allah SWT yang mulia. Sangat indah, cantik ciptaannya, kan. Qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Inilah yang dijadikan sumpah di atasnya, bahawa Allah Ta'ala telah menciptakan manusia dengan bentuk yang paling baik. Tubuhnya boleh berdiri tegak dan anggota tubuhnya sempurna dengan baik. Tengok tangan kita, kan, 5 jari yang Allah SWT memberikan. Memang peranan masing-masing ni, setiap jari itu mempunyai peranan masing-masing. Tak cukup 1 jari tak sempurna, kan. Kalau kita ada jari 4, jari ibu jari putus, kita boleh minta kebenaran OKU, sebab memang tak boleh nak buat apa kalau tak ada ibu jari. Begitu sekali indahnya ciptaan Allah SWT kepada manusia, dengan susun atur tubuh badan manusia, kan. Ada yang tegak, ada yang segak. Semuanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang mulia, yang manusia perlu syukuri. Namun mereka yang ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan ke tempat yang serendah-rendahnya. Kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya, yakni neraka Allah Subhanahu wa taala. Demikian dikatakan Mujahid, Abu Aliyah, Al-Hasan, Abu Ibn Zaid
dan lain-lainnya. Kemudian setelah terbentuk bagus dan indah, ternyata tempat kembalinya adalah ke neraka Allah SWT. Jika memang ia tidak mentaati Allah Ta'ala dan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa alladhina amanu wa amilus solihat. Manusia yang cantik ciptaannya, kemudian diengkar kepada Allah SWT, dijadikan oleh Allah SWT serendah-rendah makhluk, kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Inilah mereka yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala darjatnya. Sebahagian ulama mengatakan, "Tsumma radadnahu asfala safilin," kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya, yakni kepada keadaan dia tua bangka. Keadaan tua sangat. Pendapat ini diriwayatkan dari Ibn Abbas dan Ikrimah. Sampai Ikrimah mengatakan, orang yang boleh menghimpun Al-Quran tidak akan dikembalikan kepada umur yang paling lemah. Ibn Jarir juga telah memilih pendapat yang demikian. Namun seandainya ini yang dimaksudkan dari ayat di atas, nescaya tidak ada bagusnya pengecualian untuk orang yang beriman. Sebab masa tua boleh saja menimpa sebahagian daripada mereka orang yang beriman. Jadi sebagian ulama dia menyangkal pendapat ini. Bila kata asfala safili ni maksudnya tua, setengah ulama kata tak betul kan. Kalau tua takkanlah ayat selepasnya itu illal ladzina amanu wa amilus solihat. Jadi wallahu alam, telah perbahasan para ulama berkaitan dengan perkara ini. Sehingga yang dimaksudkan ada sebagaimana yang telah kami sebutkan, iaitu kembali ke neraka. Firman Allah Ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati dengan kesabaran. Untuk kesabaran. Firman Allah Ta'ala yang ayat yang ke-6, fama yukadzibu falahum ajrun ghairu mamnun. Maka yakni tidak berhenti-henti sebagaimana telah dikemukakan sebelum ini, maka mereka akan mendapat pahala yang tidak ada putus-putusnya. Orang yang beriman dan beramal soleh akan memperolehi pahala yang tidak akan pernah putus-putus. Falahum ajrun ghairu mamnun, mendapat pahala yang tidak ada putus-putusnya, yakni tidak berhenti-henti pahala sebagaimana telah dikemukakan sebelum ini. Kemudian Allah SWT berfirman lagi, fama yukadzibuka ba'du biddin, maka apa yang menyebabkan mereka mendusta kamu, yakni wahai manusia, tentang hari pembalasan setelah adanya keterangan-keterangan itu. Alaihissallahu biahkamil hakim. Kadzibu biddin, yakni terhadap hari pembalasan di akhirat setelah engkau mengetahui adanya permulaan. Engkau juga mengetahui bahawa yang boleh memulakan penciptaan tentu lebih berkuasa pula untuk mengembalikannya dengan mudah. Lantas apa yang menyebabkan engkau mendustakan hari kembali, padahal engkau telah mengetahui ini dengan sejelas-jelasnya. Fama yukadzibuka ba'du biddin, mengapakah kamu mendustakan hari pembalasan? Hari pembalasan yang suatu hari nanti pasti kita semuanya akan menempuhinya. Mudah-mudahan Allah SWT mempermudahkanlah urusan kita ni bertemu dengan Allah SWT di hari pembalasan ini. Tapi ada manusia yang mendustakannya, yang tidak percaya, yang mengingkari akan kebenaran hari pembalasan ini. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah hakim yang paling adil? Allah yang seadil-adil hakim, yang tak mungkin akan membuat zalim kepada manusia. Dalam bentuk keadilannya Allah menegakkan hari kiamat, lalu mengadili orang yang telah berbuat zalim kepada yang dizalimi di dunia. Adil Allah SWT itu maha adil. Adilnya Allah SWT, orang-orang yang mengingkar kepada perintah Allah SWT di dunia ini pun Allah SWT terus-menerus memberi rezeki kepada mereka, terus-menerus memberi nikmat kepada mereka.
Bahkan lebih banyak lagi nikmat kita nampak kepada orang yang tidak beriman daripada orang yang beriman yang Allah Taala bagi. Kan? Ha. Tetapi manusia tu tidak bersyukur dan engkar kepada perintah Allah SWT di akhirat nanti. Adillah bagi Allah SWT untuk mengazab mereka kerana mereka tidak adil kepada diri mereka sendiri. Kan? Mudah-mudahan Allah SWT menggolongkan kita di kalangan orang yang berjaya, insya-Allah. Berjaya di dunia, berjaya di akhirat, insya-Allah.